Aha, tukej, dobra, widza, ja. Dobrze mi powiedzieli, tu się idzie do tej drugiej sali, richtig sam jest fajnie. Witam was fest pięknie, witam was w Szlagierach Iwicach, w takim pięknym bistro w Czerwionce. Richtig sam jest fajnie, na 3 maja, jakby kto chciał przyjechać, to zapraszamy. Witam was firma Berger, kiero nas też pięknie gości. Witamy w Szlagierach Iwicach. Nasi goście pomalutku się rychtują. Powiem, bo to będzie mało niespodzianka, 3 chłopy i o 4. Taki 4 jeźdźcy apokalipsy. No obejrzymy, czy to będzie apokalipsa, czy nie. Żartuję. Zaglądamy na fajno śpiewka i startujemy we 4 ze szlagierami i wicami. Siedzisz tu koło mnie, zarywasz nie pierwszy raz. Ja palę się w objęcia twe, a ty wciąż gadasz i gadasz. Wystarczy już teraz słów, wystarczy już zbędnych zdań. Miłości już tylko chcę, już teraz obejmij mnie. Całuj, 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 jeszcze raz pocałuj mnie. I nie żałuj, bo ciebie chcę. Całuj, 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 jeszcze raz pocałuj mnie. Nie żałuj, bo ja tego chcę. Dziś nieważny jest czas, dziś nieważny jest świat. Dziś nie liczymy lat, bo tylko dziś ty i ja. Zabawa więc niech wciąż trwa, kapela do tańca niech gra. Miłości już tylko chcę, już teraz mnie całuj, bierz. Całuj, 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 jeszcze raz pocałuj mnie. I nie żałuj, bo ciebie chcę. Całuj, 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 jeszcze raz pocałuj mnie. Nie żałuj, bo ja tego chcę. Bo całować to nie grzech, więc mnie całuj, jeśli chcesz. Całuj, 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 jeszcze raz pocałuj mnie. I nie żałuj, bo ciebie chcę. Całuj, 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 jeszcze raz pocałuj mnie. Nie żałuj, bo ja tego chcę. Całuj, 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 jeszcze raz pocałuj mnie. I nie żałuj, bo ciebie chcę. Całuj, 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 jeszcze raz pocałuj mnie. Nie żałuj, bo ja
czytam sobie takie ogłoszenie. Sprzedam 40 tomów Britannica. Łożenił się 2 tygodnie temu. A moja wie wszystko lepiej. Pięknie, pięknie nam grają, piękne są szlagiery, piękne są wice, a dziś o szlagierach i wicach zespół BAR i żebyście sobie nie myśleli, rok temu u nas byli, czas wartko leci. Zespół BAR przed wami, czyli... Andrzej, Brunek, Gynek. No to czemu BAR? Bo ciebie ten gienek mi nie pasuje, ale Nie, tyś... bo skład był kiedyś inny, większy i to powstało od innych imion ta nazwa. Bo niektórzy gadają, że to nie ma od imion, no że to jest od tego miejsca, kaj wy najbardziej lubicie chodzić. także akurat o tym myślę teraz. Ja? Nie ukrywamy tego. no i przede wszystkim reklama na całym świecie. Ja? No. Widzisz, braty, reklam przy drodze jest. I to wszystko, każdego to jest wszystko od nich. Skojarzy zaraz każdy. My z tego odcinek bierzemy. Czyli nawet jakaś na Alasce jest taki już ostatni tam na północy, ten bar, to i tak To wiadomo, o kogo chodzi. To wiadomo, O, no, o kogo zgodka. chodzi. Słuchajcie, gadajcie, co u was słychać nowego, bo to co stare, to wiadomo, że to zawsze kajś tam miło i ludzie o tym pamiętają albo nie, ale o nowych rzeczach trzeba gadać. Wiem, że wy sztyjc zrobicie coś nowego. No, akurat do twojej branży nie mamy nic, bo teledyski nowe nie są jeszcze nakręcone, ale do radia to już są nagrane piosenki, już lecą. Czyli podkłady już są. Tak, muzyka, piosenki są nagrane, ale poczekamy jeszcze na pogoda, bo to są takie teledyski, co będą musiały być kręcone jednak w plenerze, a teraz ten plener jest taki, jaki jest. No. No ja, luty, No, nie nastrają do wychodzenia na plac. Tak. Ale myślę, że będzie cieplej. Mam taką propozycję, żeby my się na rozgrzewka puścili wasza pieśniczka i zaroski się o niej pogodomy. Dobra? Dobrze. No to wciskamy knefel z napisem start i zaglądamy na teledysk. Nasze spotkania te na zielonej łące zawsze w pamięci mą po nocach mi się śnią. Tam nie ma nic oprócz miłości. Gwiaździsto noc, serca czułości. Całuj tak czule, przytul tak mocno. Wybacz mi błędy te, co miłość mącą. Niech tak zostanie, niech się nie zmieni. Na zawsze my w siebie wpatrzeni. Będziemy razem już do końca naszych dni. Słowa płyną z serca gorące. Nasze pragnienia te, co każdy spełnić chce. Nasze myśli szczęściem płonące. Marzenia kiedyś spełnimy. Drogą do szczęścia razem dojdziemy. Chcę podziękować Ci mym serca biciem, tęsknym westchnieniem, całym mym życiem. Wiara, nadzieja serca wstąpiły, że Ty i ja marzenia spełnimy. Będziemy razem już do końca naszych dni. Słowa płyną z serca gorące. Nasze
co każdy spełnić chce. Nasze myśli szczęściem płonące, marzenia kiedyś spełnimy. Drogą do szczęścia razem dojdziemy. Nasze są chwile, nasze są dni. Jestem do ciebie, a do mnie ty. Bydymy razem zespołu BAR. Dobrze kojarzę, że to było kręcone w parku w Chorzowie? Dobrze kojarzysz. Dobrze kojarzysz, to było w parku kręcone. No to też plenerowo taka piosenka, ale tam też takie były po tym trochę problemy, bo nakręcili my to, a po tym spotkania na Zielonej Łące, no niby tam jest zieleń, ale kaś tam było widać, wiesz, w perspektywie dalszej wieżowce 12-piętrowe, no i to No ja. pewne elementy by musieli potem zmienić i nakręcić na takim typowo łąkowym plenerze. No ale udało się, czy się nie udało? Udało się, Czyli udało się. są żeście zadowoleni z tego teledysku? I kiedy patrzysz, to zawsze może być coś jeszcze lepiej nakręcone, że I ja to jest... My tam nie byli w roli głównej, także wszystko tam było dobrze. Młode tam była miłość O. w roli głównej. Był taki zespół u nas gościł, który opowiadał, że jak kręcili teledysk, to o mało co tam wszystko nie zgorało. Śnieg spod, chociaż miała być fajna pogoda, kręcili to potem w jakiejś stodole, chłopy się potraciły, baby chłopów szukały, pół wsi kręciło teledysk, drugi pół opijało ten teledysk i do dzisiaj wszyscy o tym opowiadają. Fajne wspomnienia. U was też są takie wspomnienia z niektórych teledysków albo z wyjazdów? No jeden taki teledysk mieli na kole w świat, nie? To też było wesoło tam. Kolega dzisiaj go nie ma, akurat Insta, to on był za takiego nieudacznika na kole, za nami dur tam jechał. I na koniec się tam mógł potem wywalić, nie? A pora dni przed tym był na działce swojej i też kaś tam jechał na kole i się przewrócił. Rychtyk. I Rychtyk się poczasku na tym kole i żebra go bolały, no przewróć się teraz, nie? Jak, tam to tak troszkę wygląda jakby, że się boi przewrócić. To było na końcu taki finał, że on się tam przewrócił do tej kukurydzy, ale no on ze strachu, bo go wszystko bolało, nie mógł się oryginalnie, fajnie przewrócić i tak to zrobił łagodnie. Nie? I to tyle razy było nakręcane, że i tak go bolało. Jakby się Rozporządnie by było lepiej. No. Jakby się rozporządnie obalił, to by może było warci, ale z drugiej strony jakby koń wiedział, że się obali, to się pierwsze legnie. Obejrzymy się ta śpiewka o tym kole, obejrzymy jak to się ten wasz kamarad obalił, Przewrócił. chociaż się chociaż się nie chciał obalić. Chcesz długo żyć i sprawnym być. Nie starej się, że starzejesz się. Rada ci dom, bierz życie na wesoło. Oblykaj dres i siadaj na te koło. Na kole mogę zwiedzić cały świat. Nie prześcignie mnie nawet mały wiatr. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Żonkami godą kajcie opierwie, siedli się w domach, pogodomy się. Jo tam zawiela, z nią nie dyskutuję, mam swoje koło, czasu nie marnuję. Na kole mogę zwiedzić cały świat, nie prześcignie mnie nawet mały wiatr. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle.
zrelaksuj się. Jo, tak już jeżdża dobrych pora lot. Takiżeś sposób na zdrowe życie znów. Na kole mogę zwiedzić cały świat. Nie prześcignie mnie nawet mały Fiat. Jak jada Frenki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Jak jada Frenki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Na kole mogę zwiedzić cały świat. Nie prześcignie mnie nawet mały Fiat. Jak jada Frenki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Jak jada Frenki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Teledysk ten już ma 5 lat, chociaż śpiewka jest jeszcze starsza, a wiele lat wyjście już są na scenie, bo czas wartko leci, od tego tak nie umia zliczyć. Już ponad 20 lat, Paweł. Aż gańba się przyznać. Nie no, gańba to wiesz, Ale jak 100 nas, lat jak nas jakby. słuchają jeszcze, to jest dobrze. To. I jeszcze zaglądają na was. Toś ty powiedział. Nie wiem, co w tym jest ciekawe. To powiedzcie, bo to tak fajnie jest pospominać, a już my rok nie wspominali, jak to się zaczło? No, Brunek powiedz, bo ty, Brunek, ty właśnie, Brunek najlepszą powiedz. pamięć. Pamięć Bo ty jest najmłodszy, Wiadomo. czy nie? Czy może no najlepszą nie, my pamięć? jesteśmy z jednego rocznika. Nasze dzieci, no wszystkie nasze dzieci chodziły do szkoły, nie? Nawet z jego córką mój synek łaził, a to był festyn zorganizowany przez gmina. Wszystkie szkoły z gminy miały zorganizować taki festyn, wspólnie dzieci ze rodzicami. No i po prostu my się tam w tym udzielili, pośpiewaliśmy po i wice i różne rzeczy. To były. się W każdym podobało, razie no i tak jakoś... nasza szkoła wygrała to, nie? No i potem ludzie nam go dali, żeby my to, nawet władze gminne, chłopcy, fajnie to robicie, ciągcie to dalej, nie? I tak się zaczło. I tak Tak się zaczło. zaczło i jest do dzisiaj. To jest prawda, że wy już macie tyle dzieci, wnuków, że już tego pomału nie umiecie zliczyć w zespole, czy nie? Nie, tak źle nie ma. Takiego przyrostu nie ma. Uno, dwoje, Dwie cery, nie, czy- no trzy. No godą, że nie No, faktycznie. padło, jak Dwie że cery nie i poradzą troje zliczyć. wnuków. No, Brunek ma dwoje wnuków, chłopców i a ja mam bliźniaczki dwie. Dziewczynki. To umiesz zliczyć. Ja to umiem. A jest moja jedna, dość wielka już wnuczka. jeszcze umiem Tracą się. po synku jeszcze umiem za kawalerami co są, nie? No a ja mam synka kawalera i Brunek ma, także tam ten przyrost na pewno jeszcze będzie. No. To dobrze, musi być. Specjalnie nawiązuję do tych dzieci i do tego liczenia, bo macie też taką śpiewkę Te nasze dzieci. No to był kiedyś hit nawet, ta piosenka, to I- się podobało. I wam powiem, że to jest sztejc-hit. Ludzie się o to pytają. I teraz specjalnie do tych wszystkich, co do nas pisali maile i SMS-y, co wypuścić ta śpiewka, puszczamy ze specjalną A dedykacją. na moich kolanach siedzi moja wnuczka. No to tym bardziej będziecie mogli pozaglądać. Jest taki moment w życiu najważniejszy, gdy wszystko nagle zmienioną się. Jak na świat przychodzi twój
przeszkrobie, tym z czymś przyleci i bez przerwy od ciebie coś chce. One są przecież całym moim życiem. Czuwasz nad nimi, wierzyć w nie chcesz. Chcesz, by one były twoim odbiciem. Chcesz, by zawsze kochały już cię. Te nasze dzieci, tak kochane, choć nerwują czasem cię, tym coś przeszkrobie, tym z czymś przyleci i bez przerwy od ciebie coś chce. A jak już przyjdzie dzień niespodziewanie, gdy chcą przekroczyć domu swego próg, niech nic złego im się nigdy nie stanie. Niech swej opiece też moich Bóg. Te nasze dzieci, tak kochane, choć nerwują czasem cię, tym coś przeszkrobie, tym z czymś przyleci i bez przerwy od ciebie coś chce. Te nasze dzieci, tak kochane, bez nich życia nie ma, nie. I choć na wieczór słaby znów lecisz, wszystko to wstrzymiesz, bo kochasz je. Paweł, na moich kolanach tam siedzi moja wnuczka. Ja to wiem, ale Wtedy miała 3 latka, teraz ma już prawie 8. to ci powiem, Blanusia, że super. byłaby bieda ją poznać. Jak ma na miano? Blanka. No to pozdrawiamy serdecznie. Najmłodszą gwiazda chyba w dzisiejszym programie. No i czekamy na dalsze teledyski. Będziesz jeszcze nagrywał z wnuczką jakie teledyski? No teraz już mogła z wnukiem, bo już zaś mu też wnuka. No to Teroski będziesz musiał z wnukiem Rychtyk jakiś Tak, taki... dobrze, że jakieś takie cywilizowane teraz imię. Ja, bo te- A to on nie on to Blanka do to rodzice, jakieś nie? Teraz jest Antoś, Amerykańskie. normalne takie. Teraz Antek to ja, to mi się podoba. Ja, super jest Antek. No to, czyli może Gienek ci wyboczył, wiesz? No, Zatwierdzi. jak synek będzie miał, to ja ci Zatwierdził. potem wybiera. Żeby ci też nie był jakiś Eberhard albo No, co. moim chłopcom imiona dała moja sześniaczka. To mi się widz zaraz przypomina, jak jedni rodzice przyszli do kościoła dziecko ochrzcić, no już tam nie stoją przed tym ołtarzem, nie? No i ten farosz padł, jaki żeście imię wybrali do swojego dziecka? Gadają, nie wiemy pierunisz, nie? No jak nie wiecie? No nie wiem, gadają i się wadzą, nie? A może Peter, nie? A może Janek, nie? A może... Farosz się znerwował, bo wiecie co? Mszo musi być, samocie, książeczka, skarbczyk, nie? Otwórzcie litanię do wszystkich świętych, pierwsze lepsze wybiercie, bo trzeba się śpiechać. Nie otwierają, podają jak pierwsze lepsze, to niech będzie Kyrie eleison. Wice są piękne i wy macie też taką śpiewka o poważnym tytule, ale śmieszno. Ja też mam taką śpiewkę, potem o niej będziemy gadać, a o tej waszej śmiesznej śpiewce o poważnym tytule to godą o biznesmenie. No jest to śmieszne. To tak, to fakt. Śmieszne, ale potem się źle kończy. Jest to takie, wiesz, życiowo dość prawdziwe, no bo Brunek gro tego biznesmena, krawat, sekretarki, wszystko, a kończy jak? Na hołdzie wągel zbierał.
Tak niekiedy bywa. Tak to jest. Samo życie. Ale fajnie zagrał, tak jakbyś tam już... No. Mało się tam nakopał. Ja myślę, że mało żeś biznesów pootwierał i pozabierał. Ja, do teraz mu węgiel na placu. Ale sekretarki mu załatwił. Też ja. to imiona wybierasz, sekretarki załatwiasz, sztyc coś. No, jak mają potrzeba, to do mnie, no. O sekretarki. Tyś powinien Jak jest telefon, to od Gynka, nie? Tyś powinien być takiego zaraz biznesmena. Ale nie, on to fajnie zagrał, to mi się podobało. Tu, Oryginał. tu nie ma żadnych zastrzeżeń Ale do tego. te koło, co woziło ten węgiel na piechodzie, to też brał udział w teledysku moje koło. To Same jest koło. rzeczywiście eksponat, nie? To by trzeba zostawić. Ale wągel zbierał oryginalnie na tym teledysku. Fajnie kopał tym kopoczykiem. Oryginał. No to już teraz, Jeszcze tym wąglem politer. teraz To mamy smok. musimy No. go pokazać. Żeby też ludzie obejrzeli to, o czym my go domy. Oglądamy. Zaglądamy. Jak masz talent, jak masz chęć, biznesmenem możesz być. Wyjdziesz sam do siebie panem, kierownikiem nad sztygarem. Przedsiębiorcą zostać łatwo, teraz masz zielone światło. Harluj tyrej po godzinach, masz na głowie dom rodzina, obowiązków całą moc. Nie rozarwiesz całą noc, zawsze liczysz na kokosy, bo nadzieja w sobie masz. Czynsz wypłaty, jakieś prymie, a na głowie siwy włos. Jak masz talent, jak masz chęć, biznesmenem możesz być. Wyjdziesz sam do siebie panem, kierownikiem nad sztygarem. Przedsiębiorcą zostać łatwo, teraz masz zielone światło. Może kasa z tego będzie i dostanie fajne życie. Czy żeś chory, czy żeś zdrowy, do roboty być gotowy. Pracuj w nocy i we dnie, ZUS i fiskus kasy chce. Oni są na pierwszym planie i ratunku nie masz, nie. Musisz płacić, chcesz czy nie, choćbyś nawet był na dnie. Miałżeś talent, miałżeś chęć, biznesmenem chciałżeś być. Byłżeś sam do siebie panem, teraz życie masz spabrane. Przyjemności do lamusa i zasługaj do fiskusa. Jak zapłacisz składki ZUS, nic do siebie nie masz już. Miałżeś talent, miałżeś chęć, biznesmenem chciałżeś być. Byłżeś sam do siebie panem, teraz życie masz spabrane. Przyjemności do lamusa i zasługaj do fiskusa. Jak zapłacisz składki ZUS, nic do siebie nie masz już. I ową wartką muszę widz powiedzieć i widzom też, bo za chwilę zapomnę, to już też wiek. Nie? A wiąże się z biznesmenem. Do portu, do nabrzeża wpływa taki srogi transatlantyk, nie wiecie, biały, fajny, nie, wszystko elegancko, nie, te pokłady, te łodzie, nie, błyszczy się to, nie. No i przypływa, nie, i celnicy, nie, w tym porcie stoją, statek przybił, wlazują na pokład, nie, sprawdzają tam te kajuty, nie, wlazują do takiej fajnej kajuty, nie, numer 1, tam elegancki biznesmen, nie, też binder, nie, biała koszula, nie, ancuk, nie gadają, co pan tu ma w tych walizkach, nie. A on, to proszę bardzo, proszę obejrzeć, nie. Otwierają, ta pierwsza walizka, cała walizka dolarów.
Druga walizka otwiera ten celnik, nie? Cała walizka złota. Jak zagląda, nie? Trzecia ta walizka otwiera, cała walizka srebra. Czwarta walizka, cała walizka narkotyków, nie? Celnik jak zagląda do niego, to jest od pana? On go do nie, to jest pana, moi jest w ładowni. A tam mi się też wspomniał teraz o biznesmenie widz. Biznesmen jechał do roboty na kole, no to ekologicznie, patrzy, a na łące bezrobotni trowa gryzą. A że miał dobre serce, hopy, tu macie 5 zł, kupcie się tam co do jedzenia, a nie jecie te trowy. Na drugi dzień do roboty jedzie, patrzy, a tam wpierony bezrobotnych trowa gryzie. Stanął, bo do hopy, idźcie tam kąsek dalej, tam rośnie koniczyna. Chłop miał Dobre serce. No. dobre serce. Dobre serce. Wice są piękne, jeszcze fajniejsze są teledyski i opadł, że teraz Kio zaprezentuje taki teledysk, kiedy to jest choćby widz. No i sami będziecie widzieć, co z tego wyszło. Jestem sobie organista, oczy piękne, mowa czysta. Grom bez tydzień i w niedzielę, zawsze pełno mnie w kościele. Farosz mają ze mną dobrze, czy to chrzciny, czy to pogrzeb. Grom i śpiewom idealnie, lubią mnie też parafianie. Karczmie we sobota, tam najlepsza jest robota. Grom na basie, saksofonie, na piszczałce i puzonie. Lubię tam podokazywać i z działkami powydziwiać. Moja wtedy w doma siedzi, a mnie się tak dobrze wiedzie. Jest gorzołka, no i piwo, tak się głowa przy nim kiwo. Jeszcze jeden i jeszcze raz, a bo koniec dotąd czas. Zaś na mszy porannej jutro, trochę zagrom, ale krótko. Głowa boli, ciężki ręce, czemu się nie pospał więcej? Farosz jadą już do kurie, mnie tak sztyc we głowie łupie. I ona fara, kic, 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 w uszach szum, a w gardle hyc. Szafarsko gospodyni trzymie do mnie kwaska w sieni. Dejcie trochę na ochłoda, nie ma więcej jako szkoda. Nowy tydzień już za pasem, ministranty te mam lasy. Zaśfałszują na nieszmorach, będzie na mnie wina moja. Ale ludzie, na tym świecie nie ma ideałów przecież. Wiem, wyrobią jak artysta, ale przeca organista. Ta pieśniczka morał mo, organista fajny chłop. I w piosence, i w kościele, to woną radości wiele.
Fajne, Paweł, fajne, naprawdę, życiowy teledysk. No ja To wiem, ja jak to ujrzał, to zaraz mi się wspomniał nasz kumpel Paweł. ale nie jo. Tyż organista. Tyś się nazywał Paweł, tyś jest Tyś organistą organista. i gro u nas w kapeli. Paweł, pozdrowimy cię. I też na piwo. Chyba o tobie. I też na piwo chodzi. A jest taki chłop, nie powiem skąd i nie powiem jak mu na miano, ale jest organistą i powiedział, że to jest jego ulubiona śpiewka, bo jak on przez całe życie już trochę gro w kościołach, to prawie, że każdy weekend tak u niego wyglądał. To widzicie, że fajne są wice. Niekiedy się tak przytrefi, może to potwierdzicie, bo jak ja ta śpiewka napisał, że tekst Marcin Ochojski od nas z kapeli, kiedy jest organistą i tam właśnie grał na organach, skomponował melodia, to ja się tak padał, ach, to tam pieśniczka o organistach, dobra pieśniczka o organistach, ale jakbym miał moje z kapeli ze Śląska najpopularniejsze śpiewki uszeregować, to ona na pewno w pierwszej piątce się zmieści. No widzisz, to się tak niekiedy się wydawało, że taki tekst tam byle jaki, muzyka też tak o sobie, a potem wyskakuje jest hit. hit. No, No. tak z gołębiorzami naszymi. Właśnie, i o tym... Też, no widzisz, no i o tak to tym- wyskoczyło nie wiadomo z czego. Gołębiorze to jest teledysk, co już ma wiele lot. 8, 9. O, to jest No, może być, może być. I sztyc ludzie przychodzą, ida przez miasto, przez rynek w Rybniku. Chłop przychodzi go do... Aby dziecię jeszcze puszczać gołębiorzy, bo mnie się to tak fest podoba, bo to też jest gołębiorz. No widzisz, no. Jest tak, to Paweł, tu też tu przyjeżdżali, no to też jeden, gość tu, powiedział, gołębiorze przyjechały. A my z gołębiami nie mamy nic wspólnego, teraz że śpiewamy, no, o gołębiach. Jakiś nie miał nigdy gołębi? Nie miał, że nigdy. Jednego gołębia, że miał, za bajtla, to że miał gołębie, opa miał gołębie, ale to były takie gołębie nie do lotów, takie bardziej na modziki do dzieci, nie? Na zupka. No i nazywały, pamiętam się, luksy, te gołębie. I kiedyś, że wziął na motorower, skrzynka z zadku, 6 luksów, że wsadził, pojechał, że tym motorowerem, no w linii prostej te gołębie miały może 3 kilometry. Puścił rzechę, żaden nie przyszedł. Szmary były w domu, no ale Zupki nie było. zupki nie było. Ty, a wypuściłeś ich z tej klotki? Wypuścił rzech, Paweł, no przecież... Bo nie wiem, czy ci powiedzieli, że to nie, no musisz ta klotka... Nie no, teraz to się mogła już tracić w tym wieku, ale ja wtedy miał 15 lat, wiesz, że takie eksperymenty robił byle jakie. Eksperyment, Eksperyment. czyli Gołębi nie śpiewka o gołębiorzach, teroski puszczymy naszym widzom. No ty się z gospodarzy. No to zaglądamy. Kiedy zbliża się sobota, żaden z nich nie umie spać. Każdy myśli już o lotach, co do kosza dzisiaj dać. Może szymla, może siwka, czerwonego albo byczka. Wszystko jedno do pieruna, byle zrobi mi czempiona. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. We niedziela będzie liba, przyjdzie Antek Erwin Ziga i na niebo patrzeć bydą, czy gołębie już nie idą. Żeby lepiej się siedziało, to flaszeczka trzeba mało. Kotki będzie co nie miara, o nagrodach, o pucharach. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają,
że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. A po lotach są debaty, liczą zyski, liczą straty. No i myślą zaś o lotach, bo za tydzień zaś sobota. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. Ta piękna śpiewka o gołębiorzach jest też na płycie. Od razu godą, że ta płyta będzie nagrodą w naszej liście szlagierów po śląsku, bo my co sobota w podsumowaniu listy szlagierów po śląsku mamy konkurs, kaj idzie wygrać fajne płyty. Ta płyta będzie nagrodą w naszym konkursie. Same fajne śpiewki, sam są 2,5 godziny oglądania, a komu by się nie udało płyty wygrać, to może się taką płyta sfundować, może się kupić, styknie, że zadzwoni do nas, do naszego sklepu, numer zdocie 789 099 111, 789 099 111, a jak komu by się nie chciało dzwonić, no by wolał przyjechać, niech przyjedzie do szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5, tam będzie ta płyta i wszystkie insze szlagierowe płyty. Tak czy siak, płyty na was czekają. No i myślę, że będą też czekać pomału jakieś nowe teledyski zespołu BAR, bo wiem, że wy się przymierzocie, nie? Piosenki już są, teraz się przymierzamy do tego, ale czekamy I no, jeszcze, lada żeby pogoda. Nie żeby mamy nic wszystko było na, lepiej. na śnieg, żadnego szlagra. To No ja. Że teraz nie ma co kręcić. Ja myślę, że jak ino będziecie mieli coś nowego, to zaroski przyjedziecie z tym. Pewnie, Paweł, że przyjademy. Zaproszeni, żeście już są. No wiecie, o co chodzi? To już będzie w następnej setce. Bo my za tydzień mamy 100. odcinek Szlagierów i Wiców. No to wy już przyjedziecie potem tak jak godą w następnej. No to ja ci gratuluję tego 99 odcinka, Paweł. Ja 100 Trzymaj jeszcze tak nie, bo dalej. jeszcze nie ma, wiesz? Jeszcze nie ma, To tak. 99. To my się pogratulowali. Ja już teraz zapraszam na 100. odcinek Szlagierów i Wiców, który będzie za tydzień. Już na was czekają fajne śpiewki, fajne szlagiery, fajne wice. Jutro oczywiście propozycje do listy szlagierów po śląsku od poniedziałku do piątku, jak zwykle, a w sobota podsumowanie naszej listy szlagierów po śląsku z całkiego tygodnia. No i za tydzień ten 100. odcinek. Zapraszamy was fest pięknie, byćcie koniecznie z nami. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć! dziękuję. Do zobaczenia na imprezach. zobaczenia.